Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi d acu-t wagi, d acu-t. Ad t-id-nawi akka tettwalim, aql-i ttbineɣ-d sennig temdint n Tizi Uzzu, neɣ i tama ɛlayen n temdint n Tizi Uzzu, exactement di Ḥerruza, anda akken i xedmen yiwen ttawil i tɣimit, i le sport, lḥaǧa lɛali i xedmen dinna. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer anda, malheureusement, yebda lefsed dinna, lefsed n twennaḍt, bien sûr, l'environnement, ama d ṭṭwabel-nni i xedmen dinna, ama d ayen nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim ttṣawer akini. Donc, akka i d-tettwalim dakini, ad d-kkseɣ tteswira-inu bac ad d-twalim d acu d-newwi ttṣawer dinna. Yeɛjaba, yeɛjaba, dakini tettbin-d tamdint n Tizi Uzzu. Umbeɛd, akka tettwalim dakini, twalam ṭṭabla-yakini. Ṭṭabla-yakini rẓan s ifassen n lefsed, rẓan-tt, sɛewjen-tt, muqlet tura, qerbeɣ-tt-id ciṭuḥ akka dakini. Et pourtant tettwaxdem ula s ubiṭun armé, c'est-à-dire yella wuzzal deg-s. Ibba wten ad tt-sɛewjen, wten ad tt-id-qelɛen, mais terrésisti. Muqlet akka tura dakini, yeɛjaba, amek ifassen akini n leɣder, ifassen akini usefsed ɣer wanda ssawḍen, d tteswira i d-wwiɣ dinna di Ḥerruza. Voilà. Ma d amkan anda tturaren warrac, yexṣer, kullec yexṣer, amer d lebɣi n tɣiwant n Tizi Uzzu ad texdem lmeǧhud-is bac ad t-répari, mačči ad teǧǧ kan akka, une fois yexṣer lḥaǧa ad as-ǧǧen akka tura dakini, ur zmiren ad uraren warrac mi ara d-alin ar dinna. Ilaq kul ma yexṣer, ilaq ad ceyyɛen s service-nsen yettṣelliḥen leḥwayeǧ-akini, yeshel ad ṣelḥen lḥaqiqa. Akka amkan-agi diɣenni, zemren ad as-xedmen ttawil nniḍen, ici, zemren ad tturaren warrac dinna, mulac, mulac, ulac, ulac lfayda deg-s, akka tettwalim dakini diɣenni. Nwala-d deg umkan diɣenni, les corbeilles-akini ččurent armi neflent s lewsex. Taki d yiwet, taki d tis snat, taki d tis tlata. Ččurent, muqlet, les pizzas, kullec. Ikarṭunen, les pizzas d wayen nniḍen, atan dduklen ɣer dinna. Voilà, d acu i d-nwala, wagi d abrid. Gar lewsex, ayen llan wid ixeddmen, yettɛawaden deg yexxamen-nsen, iga-s ad t-awin ɣer wemkan ilaqen, anda ara ḍeggren lewsex akini, ad tt-ḍeggren-t ar seddaw n ubrid. Muqlet tura amek i d-yeffeɣ. Hat. Yettḍeggiren, c'est malheureux, c'est malheureux. Lǧiha n Ḥerruza, amkan-nni atan yebda yettewsex. Wiya, muqlet, wiya d ayen atina, lpanu-yakini i d-igaren tiɣri bac ad ḥadren lḥala n twennaḍt, uya d wihina, muqlet amek i yexṣer. Voilà, ha-t-an tteswira taneggarut i d-newwi dinna ɣef lewsex-akini. Donc, newwi-tent-id, nenna-yas ad tent-twalim. Ad wen-d-nesɛeddi diɣenni la vidéo, une vidéo i d-newwi deg umkan, ad nseyyi ad tt-id-nessali ma nezmer. Qqimet-d yid-neɣ. Atan ihi lḥala n Ḥerruza amek i tt-id-nufa, imi nerza iḍelli n wass n lexmis, 13 novembre 2025, nufa-d lḥala diri-tt, axaṭer yeqwa lewsex, yeqwa, tura win yebɣan ad iḍegger rrṣaḍ-is, ma yettɛawad axxam, neɣ ibennu axxam, neɣ ad iruḥ, ama deg yiḍ, ama deg uzal, ad ixeyyer akka taswiɛt, ad yawi triktur ar dinna, ad t-iḍegger ar seddaw, umbeɛd ad tuɣal, ad nettwali syakin i Tizi Wezzu, i temdint, ad nettwali lǧiha n Ḥerruza, balak ad tekker une décharge d tameqqrant anda ara ttḍeggiren iḍumman-nsen i yemdanen. Ilaq aya ad yeḥbes, s wacu ara yeḥbes? Tlaq la sensibilisation, tlaq diɣenni la surveillance, win ṭṭfen, ilaq lexṭiya-nni qerriḥen, wa d-tehder fell-as la presse belli yettwaxeṭṭa flan, ɣef waya, ɣef waya, ha-t-a d acu ixelleṣ, akken ad ttwalin ɣlayet, ad ttaggaden, ad rren aḍar yemdanen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.